Amang, na i paninggalhon i dia. Tu dia ma ho luluanku damang, inna kan galuhon. Au nga dang waktu, emang ikhlas on ma, inna na tua-tua dongan. Amang, iman na songon hamu do amang. Ra tu dolok tu toru au dohot on. Jotjot do au marbadai dohot on, inna aha. Angka na denggan i ma. Amang, i ma na so tarlupahon au, inna. Di dia ma ho luluanku da, inna tong. Au nga aluk ma, au nga matua be. Ia pola harengot on be, dakdanak i mapingkiri. Ganjang ai ma. Iya, iya. Julu-julu na i ma na so tarlupahon au, inna. Julu-julu na didokkon. Langsung ko haroa. Na asing be hatamu, dok do julu-julu na i. Asal ro sian luar i pintor i julu. Jala i do mangke ia. Ro do amang sian kode daripada manutup pintu, anggo pintu ni jendela na on, ndang hea tutup. Pintu dibuka do tong. Buka pintu. Coba. Aduh, kayak apa? Inna tong kan, memang nga bodo ia tong. Jadi cukup kok. Ndang negatif tong, ndang negatif. Ndang negatif tong, tong. Iya, ini dia. Julu, julu. Hau, hau, no. Jadi, ro ma muse tong, no. Bolo, bolo ni nanai. Unga, unga. Ah, la, pola ma i bobong. Lai mana mangalului julu kau. Tetapi bertahan pada Tuhan. Karena bertahan pada Tuhan. Julu, julu, si padu moi do i. Sisa waktu yang untuk bertahan pada Tuhan. Aduh, tahe ma. Alu dia bebek kelau. Ai, mako. Mas Aulon, Jadi, mana matong muse. Amang, unga dapang unga, ah. Inna, mardemban ma jo, mardemban. Hape kan dongan on serius ia kan, unga atupi jo demban i. Pele jo tompung i sedo opat ari nai on, inna. Ia tupi. Nalang ma demban. Ai anggo pining. Bagaimana supaya kalian bertahan? Oh, ia dukon, ia dukon. Ama naik dong, ijo imana tu. Efesus 5 ayat 33. Ai anggo pining. Pining, pining dulu lu ate. Pining. Kasih aja, bagaimana kita Pinang, pinang. Iya, pining lah tong. Kan molo mardemban di kona dong. Iya tong. Pasti. Apa nama dok ini? Elok pining kan. Iya. Ingo imana tong dulu. Pasangan ma. Ai anggo pining. Marga Situmorang. Luar satu. Ah, tahe ma. Lucu na i ma. Sudah do salah-salah. Main molo dia hal. Harus percaya dengan Tarik ke negatif ya.